taas takaisin minun vlogiin. No kun muittelisin, mä jatkan sitä vlogia siis sellaisesta samasta omikkuista, kun mä edellisessä vlogissa tekin, vaikka se huoli. Joulupijama, no makeup ja just chilling. Tekeekö tänään on reetä hommik, kuupäivä on vist 8. Ja mä muittelisin, että mä teen entällä hommikkosöökkisestä. Mä olen ollut ylämäni jopa 2 tuntia. Ja mä ei ole hommikussa sen. Mä tekin entällä kyllä hommikkuun sitä monosat mukaat jälleen. Aga hommikkosöökki peatko syömä. Ja sitä mä tänään teemme. Mun on selles suhtes väga lihtne plaan, että mä praan vähän viilu peikonit. Ja praan ihan muna ja siis mä panen ne röstsaija vahele. Ja teen sukka nagu club sandwich, aga lihtsalt mingi 2-3 koostisusaga. Mul on siis täna põhimõtteliselt ainult 4 tööpäeva, kuni algab puhkus, sellepärast, et järgmine nädal me lähme juba 4 päeval Lätti ja tuleme reedel, nii et selle jooksul väga palju tööd ei saa teha, midagi nagu bussis saab, aga üldiselt jah, ma peaksin arvestama, et 4 päevaga jõudma kõik asjad ära teha, mis on siia maani väga overwhelming, sellepärast, et kuigi see nädal ma olin reaalselt mega tubli tööl, ma kogu aeg asjatasin, siis ikkagi ma ei jõudnud nii kaugele, kui ma oleksin tahtnud ja nagu see on lihtsalt täiesti lõputu cycle, et mul on kogu aeg hunnik asju. Ja kui ma olen hommikusööki ära söönud, siis ma hakkangi kohe tööle. Ja kuna on reede, siis ma tahaksin väga mingit sellest toredat tegevust õhtul teha. Aga ma tean, et uisupargid on juba pikemat aega olnud avatud ja ma väga tahaksin sinna minna. Nii et ma pakun seda mõtet parile sõbrannale, seal hulgas minu õde, sest tal on täna vaba päev, et äkki ikkagi läheks siis peale neid töötunde uisutama. Ja ma arvan, et see oleks väga tore sõike reedene tegevus. Tööasjadesse süvenen, siis tundsin, et ma ei saa edasi minna, kui ma jaga teiega oma senisisi, ma ei tea, kas on õige sõna, aga neid adventikingitusi, mida ma siis olen saanud siin 8 päeva jooksul, midagi ma olen juba ka näidanud ja täna on 8. Ma sain siis veel ühed Adidase püksid, need on tegelikult sellised tavalised rõhtuusid, aga hästi high-waistiga ja sellised mõnusad, millega käiegi nagu igapäevaselt. Aga kuna need on veid suured, siis me saadame need tagasi ja võibolla siis vahetame suuruse välja, kui seal on. Siis üks päev ma sain endale uued sellised, ma arvan, et need on kunstnahast kindad. Siin on päris kindad ja need on tegelikult siis uued kindad. Ja nad on nagu seest mõnuselt soojad. Siis üks päev ma sain kommi, Raffaellod, ja need on mul siin lihtsalt kausi sees, sest need oli mega palju. Ja siis, nagu ma ütlesin juba, see pijama oli üks päev. Mida ma veel näidanud ei ole, on siis täna hommikune adventikingitus, milleks oli see kehakoorija ja see lõhn on nagu, oh my god, see on reaalselt mega kommi lõhnaga ja mul ei ole tegelikult hetkel ühtegi sellest mõnusat kehakoorjat, nii et see kindlasti tuleb kasuks. Ja ma arvan, et ülejäänud asju ma mingid juba näitasin ka. Ja siin on olnud veel mingid majustusi, mida mul enam alles pole. Et väga põnev on olnud avastada igapäevaseda kingitust. Ja meil on alati see traditsioon, et me avame nagu enne tööd kingitused. Ehk siis ma tavaliselt olen sellel ajal mingi mega unine ja sellepärast ma ei ole seda nagu päris ajas filminud. Aga ma nüüd päriselt hakkan tööle, sest 10 on juba esimene koosolek ja ma tahaks selleks ajaks mingid asjad jõuda ära teha. Ja ma arvan, et ma lihtsalt töötan siin diivani peal pijamas ja kui natukene rohkem lõuna aega on, siis ma teen ennast korda. Morning. Morning.
ärge palun. Aga niimoodi juhtub, kui sa paned endale liiga palju ise brunistavat näkku. Ta võibolla ei näe seda nii ekstreemselt, kui mina peeglist näen, aga see on väga oranj. Ma panin siis hommikul oma päevakreemi sisse neid Garnieri tanning dropse ja ma mõtlen, panin nagu väga-väga palju, sest ma ei tea, mul on alati ikka tunne, et nende näo ise brunistajatega see alguses on mega pruun, siis sa pesed maha ja põhimõtteliselt midagi ei jää näkku, nii et ma panin nagu täiega. Ja nüüd mul on natuke oranj, aga samas minu mõelest oranj on parem kui lumivalge. Ja see vähemalt annab mulle natukene ilu näkku, aga ma mõtlesin, et ma teen oma mingisuguse meigi ära, sest ma väga-väga tahan ikkagi peale tööd kohe nagu kodust välja minna ja kuna kell on kohe 3, siis on siuke täpselt keskmine aeg teha meik ära. Vaatame, kuidas siis täpselt see õhtu läheb. Ma arvan, et kui ma lähen oisutama, siis ma lähen oma õega, sest mu sõbrannadest keegi ei saa. Ja Marko ilmselt ei ole nii väga huvitatud sellest. Muideks minu mõelest on nii imelik, et juba on 8. detsember. Nagu mulle tundub, et kui kuu algab niimoodi, et esimene on reede, siis see aeg läheb nagu eriti kiiresti, sellepärast, et enne kui sa arugi saad, on esmaspäev ja siis on juba 4. Ja nagu nüüd, kui on nädal lõpp, siis on juba see kuupäeva number nii suur minu mõelest, et mul vaikselt tekib juba see paanika, et äkki ma jõuagi kõiki neid mõnusaid jõuluasju teha, mida ma olen tahtnud. Nii meigi lõpetuseks on mul siin üks uus asi jälle. See on NYXi Marshmallow Setting Spray, ehk siis sama nagu see primer, aga setting spray. Ja see on siis matistava nagu tulemusega ja ma ei tea, millal see poodi tuleb. Kunagi järgmine aasta, aga minu mõelest on hästi mõnus ja nagu tundub, et see päriselt aitab mu meigil paremini püsida ja see on mega magusa lõhnaga, nii et põhimõtteliselt ja kui sa oled proovinud seda NYXi Marshmallow Primerit, siis see on täpselt sama lõhnaga. Kaida on siuke tunne, nagu ma pihustaks endale mingit vaukoomi peale, aga nagu I'm not mad. Sest mulle meeldib see lõhni ja mulle meeldivad vaukommid ja mulle meeldib see toode. Nii et olengi valmis, ma lõpetan nüüd tööasjad ära ja siis teeme plaani. No nii, kell on saanud peaaegu 7 õhtul, nagu te näete, ma olen valmis, et minna õue ja ma lähen siis oma õega uisutama. Reaalselt ei kujuta, et kui kaua ma praegu otsustasin kas minna või mitte minna, sest nagu nii raske on edast õue vedada. Kui sa oled terve päev kodus olnud. Aga ma tuletsin endale meelde, et ma iga tööpäev õhtu mõtlen, et tahan midagi teha, tahan neid toredaid talveasju teha, aga kunagi nagu peale tööd ei ole seda energiat. Ja täna on reede, nii et lähme teeme midagi lõbusat ja ilmselt tegame kauem kui tund aega seal nii kui nii ei ole. Ja vaatame siis, kas me teeme midagi pärast veel või ma tulen koju. Aga ma olen nii punevil ja ma panin just reaalselt nii soojalt riidesse. Isegi sukkapüksid panin alla, sest mul ei ole mingit soojapesu ega siukseid riideid üldse. Nii et this is the best I can do. Ja ma panin punase huulepulga. See on nagu Christmas vibes. Kuigi ma juba tunnen, kuidas see on mu hammaste peal, sest see on siukene vinüülläikega ja see läheb nii kergesti hammaste peale. Võibolla lihtsalt sellepärast, et mul on nagu nii viltused hambad, et nagu kuidagi väga kergesti läheb see kogu aeg hammaste peale. Ma pean lihtsalt kogu aeg neid puhtaks tegema. Aga it's okay. Ja ma sõidan nüüd ühe juurde, seda kirjutset on valmis ja Friday night fun. Ma olen ma uues nüüd. Ma pean ütlema, et minu jaoks on külmem, kui ma arvasin. Ilmselgelt ma ei ole harjunud õues käima, sest ma käin autos tuppa kogu aeg. Aga ma pean kohe kindlad kätte panema, sest muidu ma jäätun ära. Ähmatame oma mõisud. Ja aissi. Ja siis me üritame sooja saada selle mõisutamisega. Ma pean niimoodi olema. Thank you.
pole 100 aastat käinud. Lähme proovime nüüd ja ma panen vist kaamera lihtsalt ümber endale. Et see ei... Aa, jah, seda ka. Davai. Kus sisse saab? Oh my god. Arjada, ei jää. Soojendusring tehtud. Nii oli jõudki. Hea küll, see nagu kiiresti ei julge kohd veel. Hea. Sõita. Tänane päev on omadega väga õhtusse jõudnud, sest kell on vist juba 10:30. Mul on need jõulupüdžaamad jalas ja on väikest prossekot, sest tundsin, et tänasesse sobib see ideaalselt. Ma käisin siis uisutamas ja mul sai seal lihtsalt vahepeal akku külmast nii tühjaks, et ma saan edasi vlogida. Aga väga mõnus oli, mega külm. Nagu mul oli mitu korda siuke tunne, et mul on liiga külm, et seal edasi olla, aga peaaegu tund aega olime ja siis läksime autosse üles vajanema ja siis nagu suht tulingi juba koju. Käisin tee peal veel toidupoest läbi ja mäkist, et see oli mu tänane õhtusöök. Ja nüüd ma lihtsalt ootan, et minna kohe pesema ja siis jätkata oma jõuluraamatut. Ja ma olen alati see inimene, kes ei, kui ma ostan raamatu, siis ma ei lue selle kohta mitte midagi ennem. Ma põhimõtteliselt ostan nagu asju kaane järgi ja võibolla vahepeal luen selle kohta, mis siin all on. Aga minu mõelest selle raamatu kohta ma isegi lugenud seda tagakant. Et ma lihtsalt vaatasin, et oh, väga nunnu, nagu jõululik raamat, et ma ostan selle. Aga jah, see on väga spicy. Ma peaks ütlema, et jõuluraamatu kohta ikka väga sükkene steamy. Aga mul ei ole otseselt selle vastu midagi, nii et vaatame, kuhu see lugu areneb. Ja mul juba pool raamatut läbi, nii et jällegi ma pean ütlema, et väga kiiresti on näinud siiamaani. Kuigi ma ei ole nagu spetsiaalselt pühendanud aega selle peale, et nüüd lugeda kiiresti raamatut. Nagu... Ma ei tea, ma alati imestan nüüd, kuidas see õhtune lugemine nii aitab kaasa sellele, et midagi kiiresti läbi lugeda. Igatahes ma rohkem täna ei jutusta, vaid jätkame seda vlogi homme. Ma lihtsalt vaikselt vajun siia ära, nii et on aeg tänaseks öelda. Tšau! Laupäeva. Ma unustasin hommikul alustada seda vlogi. Või noh, siis tänast päeva. Aga me oleme siin alpaka farmis. Käisime oma tiiru ära. Ja lihtsalt mega külm on. Ja ma olin jällegi jäädsin nagu kõik kohad ära suht kiiresti. Aga me saime neile porgandit enda. Ja sain teed juua. Ja tegelikult oleks saanud alpakadega isegi jalutada. Aga... Me ei ostnud seda piletit nagu kohe ära, sest me ei teanud, et seda peab kohe ostma. Ja siis järjekord on nagu siia maani nii pikk, et ei oleks võitsin teist korda seal oodata.
aga selles mõttes ikkagi mõnus väike väljasõit, väga krõbe kargilm ja sai näha neid nunnusid loomakesi. Ja nüüd me hakkame uuesti siis kodupoole liikuma, kell on juba 1:30. Ja laupäev täis uus. Korra siia Balti ja oma turu juurde, sest siin pidi minu mõelest ka olema mingi jõululik, mingi jõuluma, aga ei näin midagi eriti, lihtsalt jõulukaunistused. Ja võtsime lihtsalt sellest Eugenio või mis iganes pitsakohast kaasa mõned pitsatükid ja nüüd käime toidupoes. Ja siis koju, sest täna on tõesti ikka nii krõba ilm, et ma tahan juba sooja teki olla lihtsalt. Me oleme tükk aega juba kodus olnud ja hakkasin vaikselt koristama, sest päris palju segadust on tekkinud jälle mingi nädala ajaga. Ma panen praegu riided ära ja ma ei teagi, kas teha need põrandid täna üle või homme, kui on valgem. Samas nagu see valge aeg on täpselt see aeg, et siis tahaks kuskile kodust väljast tegutseda. Et ma ei tea, võibolla peaks ikkagi täna sellega tegelema. Aga minu mõnest on nii mõnus, et kui ongi sükkene hästi külm talveilm, sa oled mingi õues, sul on liiga külm, aga samas nagu ikkagi mõnus. Ja siis õhtul oled hubaselt kodus ja lihtsalt chillid. Minu mõnest pole midagi paremat kui sükkene balansise päev. Et natuke aega kodust väljas ja natuke aega kodus. Ma arvan, et varsti, kui ma siin selle koristamise kõhele poole saan, siis ma hakkan juba tegema süüa. Ja õhtuseliks ma teen värske kapsa hautist. Lihtsalt siis tavaliselt keedetud kartulitega. Ja ma mõtlesin, et ma teen ka täna neid chocolate chip kukisid. Sest see on ka siukene natukene ikkagi jõululik. Ma ei tea, minu mõelest kõik küpsetamised, mis sa teate, et detsembrikuus on jõululikud, sest küpsetamine iseenesest on juba sükkane tegevus. Aga ma siin nüüd asjad ära, et võiks täna siis küpsetada ka. Ja siis ma arvan, et ongi mingi suht palju juba kell, sest praegu on kell 5 vist. Ja ma läheb siin veits veel aega nende asjade koristamisega. See laud seal taustal on ka nagu täiesti sassis. Ma ei tea, kas see on üldse näha, aga minu näen, et see on väga sassis. Ja sellega ma hakkan ka kohe tegelema. Päriselt alustab, miks ma ei oska rääkida, aga kuna ma koristasin, siis mul on jälle mega pala, nagu viimasel ajal mul tavaks on. Ja ma ei mäleta, kas ma rääkisin, aga ma käisin siis esmaspäeval nagu selle perearsti juures. Ja väga imelik on see, et ta ei helistanud mulle tagasi ja ma läksin, vaatasin siis digiloos, kas seal on midagi kirjas ja ainuke asja, mida ma seal nägin, oli, et kilpnäärme hormooni on liiga palju, nagu normist oli päris palju üle, aga seal ei olnud rohkem mitte ühtegi kommentaari ja mitte ühtegi saatekirja, nii et ma ei tea. Ma pean lihtsalt helistama ja uurima, et mis värk siis nagu tegelikult on, sest ma ei oska nagu praegu midagi teha, aga ma lihtsalt unustasin reedel helistada. Nii, aga ma alustan sellest, et ma praen hakkliha ära, sest ma ei saa enne kapsast
kapsast panna putti, kui hakkliha pole valmis, nii et alustame sellega. Kõigil on kodus selliseid asju, et mida on vaja osta, aga mis läheb kogu aeg meelest ära. Meil on praegu täpselt see asi hakkliha maitsainega. Mul on juba mitu korda läinud poes meelest ära. Kuigi mul on alati sõike tunne, et ma tean, et midagi oli vaja, mis ei ole sõike nagu tavatoode või noh, mida sa iga kord joosta. Ja siis kui ma olen poes, siis mul ei tule meelde. Ja nüüd, kui ma hakkan hakkliha praadima, siis mul tuleb meelde, et seda hakkliha maitsainet ju pole. Aga saame hakkama. Tõstan teid veel natuke ringi, sest see tundub väga imelik. Aga ma olen endale mahla, sest mul on taiega janu. Cheers! Aeg tänane päev ära lõpetada. Ma olin nii mitu tundi jälle arvutis ja tegelesin videoga. Aga nüüd õhturutiin, käin pesus, skincare ja väike raamatu lugemine. Täna olin teitse mõnus sõike nädalavahetuse päev. Ja ma tunnen ennast nüüd vähinuna, sest ma ei tea alati, kui ma olen mitu tundi arvutis, siis kui tegi väsitab ära. Aga ma ei tea, kas ma jätkan seda blogi homme või ma lõpetan tänasega, nii et kui ma jätkan homme, siis näeme homme. Hommikust on uus päev. Ma alustan täpselt samast kohast, kus eile lõpetasin. Aga meil on hommikus üks söödud ja nüüd me lähme kohe tegelikult poodidesse. Sest minu missioon täna on leida endale jõulupeoks outfit. Ja kuna meil on järgmine nädal sugune dress code'iga üritus riias, siis mul on vaja leida mingid riideid selle jaoks. Ja Marko tahab niisama riideid vaadata endale, nii et me lähme kõigepealt ülemistesse, vaatame, kuidas seal läheb ja siis võibolla ma lähen kuskile veel edasi. Aga mu juuksed nagu, ma oleks pidanud tegelikult eile juukseid pesema, aga kuna ma tean, et homme või nagu homme on esmaspäev, siis mulle tundus mõistlikum pesta pühapäeval, mitte laupäeval ja nüüd ma pean täna kuidugi lihtsalt hakkama saama. Aga õnneks selleks on sleek panna, mis tavaliselt natuke aitab jätta mulle, et nagu kõik on fine. Ja täst ma värvin kohe huuled ära, juppe selga ja läksime. Ja muideks ma olen nüüd seda lõhna, mis ma näitasin teile. Seda Armani lõhna kasutan paar päeva ja tegelikult see on täiega hea. Nagu lihtsalt millegi pärast see esmaa mulle mulle tundus, et see ei ole nagu see. Aga already, nii et mõnus pühapäev, teine advent ala. Shopping ei läinud täna üldse hästi, sest ma ei leidnud nagu nii ilusad komplekti, et ma oleks tahtnud seda ära osta. Mul läks. Jah, veda sul. Marko läks paremini. Nii et ma ei tea nüüd, mis päeval ma lähen ja mul on ainult mingi kaks õhtut veel
aega, et seda neid riideid leida. Kuigi mul on üks liitritega kleit kappis, siis see on nagu hile ja ma ei taha seekord hiledat. Et we will see, aga praegu me lähme käima Stroomi juures seal mingil jooluturul. Olen natuke õues ja siis ja siis mingi hetk ma peaks oma eelmise blogi üles panema. Mulle tundub, et tänane shopping ikka täna oli väga raske shoppingu päev. Me käisime seal Stroomis siis ära, mis once again, ma ei tea, kes neid jooluturge nagu korraldab. Aga mitte mingit joolutunnet seal ei olnud. Ma ei tea, kas me jõudsime lihtsalt liiga hilja kohale. Aga mitte mingit joolumuusikat, mitte mingit tulesid. Nagu lihtsalt mingi tavaline turukraam, mis ma ei tea, minus mitte mingit ostusoovi nagu ei tekitanud. Ja siis käisimegi peale seda Rokas, kus ma proovisin veel mingid riideid. Ja mingit liitritega kleite, aga nagu ükski ei ole päris see. Ja nüüd ma täna ka kahetsin, et ma ei ostnud kuskilt netist ette. Ma ei tea, miks ma seekord mõtlesin, et küll ma leian poest. Ja nagu sükkid asju on suht raske tegelikult poest leida, sest minu mõelest kõik liitritega asjad, mis poodides on, on igas poes ühesugused. Ja kui sa ei taha sellist asja, siis nagu sa ei saagi midagi. Ainaks asja nassin H&M-st sõksa bluusi, mis ka nagu natukene sädeleb. Ma ei tea, kas siin praegu midagi on näha. Aga jah, see paistab siis läbi. Lihtsalt mõtlesin, et kui ma ei tea, lähen mingi sõbranadega sööma või kuskile, et siis vähemalt on mingi sükkene mingi uus bluus selga panna ja sobib nende samade nahkpükstega väga hästi. Nii et vähemalt midagi ma ostsin ja see oli 14.99. Väga soodne. Ma ei tea, miks see nagu pilt tundub nii udune. Ma tõin siis pakiautomaatidest ka oma asjad ära. Ja üks asi on osasepakk, kus on väiksed adventikingid. Mida ma hakkan siis varsti pakkima. Ja teine on Jaaga pakikene. Ja seda ma ootasin teiega. See on siis nii naljakest kellegi teise kodule, aga ignoreerima. Igatahes minu lume spordialade tegemise joppe. Ja kuna ma nägin, et see on päris heas korras, ta on seda vähe kannud, siis ma ei tea, tundus mõistlik tellida. Selles mõttes soodsa hinnaga endale mingi joppe, millega ma saan minna lumelauda sõitma või mis iganes. Ja siukene tore joppe. Ja tegelikult myös ka lumelaua pükse, mida ma täiega tahtsin, aga meil liiga hiljaks keegi ostis need nagu püksid ära ja ma sain siis joppe ja siukse nagu pusa, mis panna siis joppa alla. Ja nüüd ma täiega ootan, et kui tuleb puhkus, et me saaks minna kuskile mäe peale lumelauaga sõitma ja mida iganes, nii et täiega põnev. Ja et nüüd ma pean lihtsalt leidma endale siia sobivad püksid ja ongi siuke talvine komplekt olemas, sest nagu mul ei ole olnud vist, ma ei tea, enda täiskasvanu elu jooksul siukest talvajopet, mis päriselt sobib sportimiseks või nagu mäebel olemiseks. Ja ma arvan, et see on väga tore leid enda jooks. Vahepeal kingid pakitud ja nüüd me jõuame täpselt jalutamas ära käia enne õhtusööki. Ma pean mitsi vähe panema, sest nagu praegu viimasel ajal on ikka päris krõbe õues. Ja ma alati olen niimoodi, et mul jäätuvad kõik kohad ära. Aga õnneks on omas kotpime ja keegi ei näe mind. Nii et paneme juppa selga, saapad jalga. Ja